rohasma dihita saluhutna bukotama pertangyangan saksilansiani huriata dohot ina Naomi di bagasan obason alani adorakso tapuka taparade madirita martangiang nahohom di bagasan rohat tabi. Amin. Mari demahita sia buku ede nomor 230 alu ayat sada dohot ayat 2. Martang yang makita asini rohama di kamu dohot dame siat Tuhan di bata amata dohot siananakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Turpuk jamita nasihan hatan itu hata nagabi ujahan di tongah-tongani pertangyang ota di bagasan obason rapta payuti hukma hujahah kami imana tersurat di Matius bidu 20 sada mamuk kamaisan ayat 20 alu saha rodi ayat 32 songonom madidok disi alai bihado di rohamuna adong ma dua anak di nasahalak jadi ditopot ma siahaan didok ma tuibana laho maho anaha sadarion mangula tuperlakta alai Roma alusna dangoloau HP disolsoli do rohana muse gabe sau maibana lahok. Ia ama-amai ditopok ma siang giani lau songonido hatana. Gabe didok ima mangalusi. Olo Tuhan. HP tak saut lahok. Ise senasidana duai mangulahon pinangidoni amanasida. Jadi didok nasida matu ibana siahani dok. Dungi dok Yesus matu nasida. Situ tu do nahu dokot tu kamu. Tangonad do halak si jalobeo dohok buru na jahat bongot tu harajau ni di bata unak kamu. Aina rodo si Johannes tu kamu di dalak katikoran dang dihapor say kamu ibana. Alai anggo akka si jalobeo
dot akaboruna jahat porsiado. Di ida kamu donian nian. Laos tong so di sol soli hamu rohamuna. Lao maka porsiai ibana. Ima sahatna. Dihamuna amanami doho inanami jojo do Jesus patupa manang mabaken upama gabe sada tudosan. Manang gabe sada gobaran. Tutonga-tonga ni realita ningulu ni hita jolma. Terdok nunga gabe hirasada alat peragai di Jesus. Asa memang kanup halak na ubigi upama na pinatupan ni Jesus murah. Jalaboy takas bothon ni kanup akan ubigisa. Sa didok nabi dosa hali songonon. Holot debatado mulo didok rupani jadi ma tutu. Iko jadi. Jala iko saut. Mulo hita jolma iko na taula khodo asa saut. Mulo dak taulahon tang jadi. Lapatanna hata padohan ikon saurdot tu pangulaon. Ikon saurdot tu pabahenan. Memang sahato pasaunari serong do naginuaran na NATO. No action tell only. Dapatan na holak kata sabing. Gudang do korban alani hulan hata. Manang boyde marhite kebe rayuan-rayuan gompal. Boyro sadi dok sada bawa rupane I love you nina tu sada burua. Ape holan hata. Anggo di ujungna kebe disol soli. Duko diu dukon. Alami makolak kata sabing. Raktarida di bagasan natakas. Maka holongi. Idura uban nagabe saya diuji diciptahon aka bagian komponis parete da adong doropani sada lagu mungkin sana karyalita doi. Tapi janji tinggal janji bulan madu jadi mimpi. Bodoi alani naholak kata uban nagabi adong rupani syair ilagu nasi songoni. Multa uji laho mengangkat akan nabui masa di tengah-tengah ini ngulu ni hita jolma. Memang sira adok kadumuan narupani tu pamani Jesusong. Didok adong masa ada ama namar suruh dua anakna tu ulaun nadus tu parkarejuan nadus jala paretana pedus paretani ama amai didok tu anak sakanganna jala songo dia rupani sikap ni anak sihani buita ida di bagasa turpukon dung de paritahon natoras nai
Asalao mula-ulao tu perkarijuan didok anak sihani do. Dangolao. Alai di ujungnya disol-soli, dia menyesal, dia bertobat, merubah pikirannya, gabi olo mangulakon. Sasitong na om masih ada gobaran ningulu nihalak si jalo beo ujui. Manang tungulu ni buru-buru perjahati na didok di bagasa trupukon. Dimulanai bakol do nasida majalo. Bakol do nasida porsia. Dihatani di bata. Alai dung di begi taringot tu jami tahamu bau ni roha ni si Johannes Padidi gabe muba nasida. Gabe porsia nasida. Laho mangihut to Yesus. Alai mulo taida sikap ni anak siang giani di bagasa terpukon. Aha didok. Duna disuruh ni atau rasnai ibana. Olo alai dang diulahon. Masih ringgat do hatana. Masih labok do bigion. Dia hormat. Hape di ujungna dang adok kasilna. Dang adok perbuena. Allah holak kata. Memang sikap ni anak siang giani i masa sitongna sikap pangalahon ni akka situani malim di hati hai. Sikap ni akka halak parise. Sikap ni akka halak si boto surat. Hatana tabu bigion. Parugamoon na pe idaw masay uli siya duro. Hape ulaon na dang marparbui. Manang buhay do honota hatana dumenggan siyan pangalahona. Siyan parulaon na. Siyan pabahenan na. Hamaka manami doho inanami memang adong do opat karakter di tonga-tonga ni ganup ngulun hita jol marupani. Lumobima mulut ta uji jala tapahobar do mutu turpukon. Adong do rupani karakter ni ngulun ni jolma ba memang dang diboto. Ujungna dang olom diulahon. Adong do napa dua rupani dang diboto alai olo. Mengulah hosa. Adong do napa tuluhon diboto alai dang olo. Jala adong musyedo na paupat rupani diboto alay olo. Memang karakter na opaton sebuy do adong di tonga-tonga ni kanup ngulun hita jolma. Ido ban nagabi saya dong rupani di tonga-tonga ni kanup ngulun hita jolma. Lahu mabuat sada pangulaon panguloion sipata adong dang dibigi dang diboto jala dang diulahon alai adong do dibigi diboto alai tong dang diulahon adong musedo rupani dang dibigi diboto alai diulahon jala adong do rupani dibigi diboto laos huhut diulahon. Sikap na paupatono pani ima pangalahona dumenggan sian hatana.
suku-suku ni Yesus idok di bagasa terpukon ise sian na duai nasaut mangulakon pangiduan ni amanah didok jala dialu si situan ni malemi madok siahani dok gabe dok Yesus ma tunasida tagonan ninna manang jumulo do halak si jalo beo dohot boru na jahat bongot tu harajau ni di batak siak kamu puasa ala olo jala porsiana sida ahadonan idok namar hite turpukon kambang do takai nanami boy arong mang napiga berengota naing dipangidohon hatani di batot do satong-atongan nguluta gimana perjulu memang masih argado haporsiaon dohot pangulaon di tonga-tongan nguluta idoban na sa idok si Jakobus haporsiaon somardonga pangulaon na mati doi iman tanpa perbuatan adalah mati alani masih dinggado jelata halason molo seringgas si tarupani ubigi hatani dia bata karena Tuhan butuh tindakan nyata di tengah-tengah ni sadok parengulut tapi mulut tabereng di tengah-tengah ni ngulut memang gudang do nabi ringkas ubigi hatani di patah adun do diba sa tengah-tengah ni ngulut sipatan nunga maraminggu di huriata alelaho musero pani maraminggu tuaka persekutuan asing alai natung mariswang doi di tonga-tonga ni pernguluan angko memang nak terida perbuena tindakannya di tonga-tonga ni nasa pernguluan si kanupari hidupan dari dok gabe siulah hatai mahamu unak kolan pananginangi gimana perjulo dapat dua hon naing idaut ta saturpukor rupani dang bui HP hatana denggan manggatihon pabahenan na uli manggatihon pabahenan na denggan bos aridok nasi songoni rupani babua memang belum di tengah-tengah ni ganduk ngulun hitana porsia di Yesus Kristus ikon sai sa pangalaho ikon sai sa urdot ikon sai sa robang hata panguluyon pangudukonon dohot pabahenan dohot tindakan dohot pangalaho ido nani igili trupokon sa tonga-tonga ni kanuk nguluta lumubi di tonga-tonga ta akka lansya ni huriata inanaomi ni huriata dipangidoh dosa kita panguluyon na bulus laho marhauduhon marpanguluyon tunasa lomo tunasa
pareta tunasa hatani di bata. Ay marhiti do gabi takas jupang sa tonga-tonga ni nguluta pabuha na serap pita sa dalanan dohot sa tok dalan ni Jesus di tonga-tonga ni sadok nguluta. Saya diurupi dipargugui jala diparsalay tu hatta mahita huhut say dipasu-pasu asa say tutu si tutu sa urudot sadok hatata doho pabahinata di bagasan narap marpanguloyon tu Yesus Kristus tu hatay. Amin. Ali Tuhan masa uli hatam mamakulingi hami asa saya marpanguloyon na bulus sami tuho marpanguloyon na bulus sami di hatam marpanguloyon na bulus sami di sudi paretam di tonga-tonga ni sadok ngulo nami. Asa gabe tutusi tutu kami ya nakomu nak tinobusmu nasai porsea jalamar hatopoton nahodo Tuhan nami si palua jala si pangulu kami. Saya patau mahami tutu ali Tuhan asasay marhauduhok kami, marpangulihok kami. Tunasa lamoneroham. Asasay sahurdo matutu hata nami, dohot pabahinan nami. Hata nami, dohot pangalahon nami. Aido nasay digilho sa tonga-tonga ni kanungulo nami bi. Paso-paso kami kanuk. Paso-paso roha pikiran ng parulaon nami siapari. Lihonomu di hami kugo hahipason. Diaka nagale pamatang na. Diaka na marsakit. Dijabu manang na dari rumah sakit. Saya mata-matuhan napahisar. Na mga lihon hamalumon ni sahit, na mga lihon gugunay baru, yak kadongan nami. Asa marhite itu tu, say rap pami, tumangihok katam, marsaur, rap dohotto. Di tonga-tonga ni kanuk bagas nami, nang di tonga-tonga ni Huriam. Asimaroham say urupi hami di tonga-tonga ni sadok ngulun hami lumubi asa say margugu hami mangadopi sudi akan nama sanabuy buluson nami lumubi ma sinorhon ni pandemi COVID-19 siya. Tok-tok kami say marsiranggut tuho marhiti tangyang nami ang giat tung tibu mago sahit COVID-19 sa tonga-tonga ni ngulo nami sa tonga-tonga ni bangso nami doho portibyon kabisay buy rap pami marsaur muse tonga-tonga ni bagas jorom. Rapami manguduti ari-ari ni ngulu. Kabisay margugo hami mangula akaw laon nami siapari. Atong mauliate madiho Tuhan. Saya siroham di hami.
Urasi hami dia kadosa dia kagalion nami. Asa tamata lupa media dopamu. Hola marhite Kristus Yesus Tuhan. Martangyak kami Tuhan. Amin. Mari dehita sian buku de nomor 475 ayat sada laus tapasah ma piliata. Totong ihutonoku Jesus si pangolua tunaso tadi konoku hona palua hona sai marguru au Tuhan sai marguru au Tuhan totong iutonoku Jesus si pangolua. Ramadok mahita ditangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gicang. Sai pinarabadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai sauk malomone roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gicang. Lehoma tuhami sedarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songopan esa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihotu pangucunan, palua mahami siap pangago. Ai hodo na punah harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsaoran ni todi parbadia ima, na maddongani hamu saluhut na. Amen. Horasma dihita saluhutna, salam sehat.